Hello! Let's learn Christmas in Bisaya, Philippines. Christmas words. Christmas, Pasko, Pasko. Merry Christmas. Maayong Pasko. Maayong Pasko. Jesus, Jesus, Jesus. Star, bituon, bituon. New Year, bagong tuig, bagong tuig. Happy New Year, malipayong bagong tuig, malipayong, mali, payong, bagong, tuig, malipayong bagong tuig. Christmas Eve, Bispiras sa Pasko, Bispiras, Bispiras, sa Pasko, Bispiras sa Pasko. Angel, Anghel, Anghel. Decoration, dekorasyon, dekorasyon, dekorasyon. Christmas Day, adlaw sa Pasko, adlaw sa Pasko, adlaw sa Pasko. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus. Gift, present, regalo, regalo. Church, simbahan, simbahan, simbahan. Food, feast, handa, pagkaon, pagkaon, handa, pagkaon. Caroling, mamasko, manaygon,
mamasko, manaygon. Caroler, mananaygon, mana, naygon, mananaygon. Christmas Eve dinner, Noche Buena, Noche Buena. Song, kanta, kanta. Family, pamilya, pamilya. Vacation, bakasyon, bakasyon. Lights, mga suga, mga suga, mga suga. Useful phrases. Merry Christmas to you. Maayong Pasko kanimo. Maayong Pasko kanimo. Kanimo. Maayong Pasko kanimo. I have a gift for you. Duna, koy, regalo, nimo. Duna, koy, regalo, nimo. Thank you for the Christmas gift. Salamat. Sa pinaskuhan. Pinas kuhan. Salamat. Sa pinaskuhan. I like Christmas. Ganahan ko sa Pasko. Ganahan
ko sa Pasko. Ganahan ko sa Pasko. Celebrate happily. Maglipay-lipay. Maglipay-lipay. Thank you very much for the gift. Salamat. Kaayo. Sa regalo. Salamat. Kaayo. Sa regalo. Merry Christmas and a Happy New Year. Maayong Pasko o malipayong bag-ong tuig.